yami wena siqiniso thando lwami bambo lwami ucela ubambe isandla sami ubambisane nawe ufuna umhlaba uhambe nami waphethukela isandla sami wathi siyashiyana nginobuhle empolweni kodwa bemushila kuthiwa ukuba alo wena sekusele nengane ngakho uvale nefoni angisatholi emoyeni kwajuthe engqondweni ngawuthi sofuna abangcono lento ebalekelayo phambili ephindakelani cela ubuye ekhaya ingane zakhale ezadleni wabonile amaphutha ngiyathembisa ngizolungisa mongekho kubi futhi umana yikhonana hlezi ngibulekele ukuthi uqale nana ngibuyise every time lapho ukhona ukukhula ngibusise akwandise kwizikhulu ezandleni ingane zakhala zakhula mina ngizikhulisa noba kodwa uthando lwami luyohlezi senhliziyweni yami noma ungathini kodwa bemushiyelani umbuzo wami loyo kodwa